Malaa asu metawa ata? Nenge SMS ĩmwe kwa 40679. Itha wĩ ready piũ. Nĩna mbesa, asindi nĩmo ndenamo. Kũkatĩangĩa kwa 40679, ũndavye ĩvinda nĩla wathengea mwaki mũno na wota mwaki mũno, na nĩ kũthithu, ũkwatawa nĩ malaa metawa ata? Yĩĩ nĩ saa ya mbee ya kĩlungu kya ngethi sya Watinda Ata. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwela na nĩ wa town. Na ũkwatĩthĩtye Mbaitũ FM ithimonĩ sya 92.5, etha wĩ Masakũ, ngalĩko sya Kajiado, Meru na Embu, na vaa Ilovi. Etha wĩ ngalĩko sya Kitui, Mwingi na Tana River nĩ 100.4. Very loud and clear, 100.5, ngalĩko sya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, ngalĩko sya Makĩndũ na Makueni kwa ũnene na Taita Taveta nĩ 100.5. Lilikana no tũkwatye katika Facebook fan page, Mbaitũ FM the radio station, Twitter, @MbaitũFM, @Inyanzi, @IreneNyanzi. Tũkwatye ĩngĩ katika YouTube channel yitũ, nakwĩa enda katika YouTube, mantha vala Mbaitũ FM yĩ, enda ũsubscribe, no ivinyĩĩa kakengele vau mbee nĩ kana kĩla video yonthe tweekĩa ũkamyonaa wa mbee. Instagram, mantha Mbaitũ FM. Na wamantha Mbaitũ FM Instagram, make sure nĩ watũfollow, nĩ kana wonae kĩla kyonthe tweekĩa na kĩla kyonthe tũendeesye vau. Ũatĩanĩo wa kĩlungu kya Watinda Ata wĩsĩ nesa, ĩsaa ya mbee nĩ ĩsaa ya ngethi syaku, ĩsaa ya kelĩ ĩsaa ya ũneenany'a. Na twĩtha tũikũlya ĩ, nĩwĩsĩ, ĩla ĩngĩ mũnaisye aũme aingĩ mayĩekeaa. Lakini mayĩekeaa, lakini nĩetha ndikũlya ĩ, yo ũkakitĩa kĩveti kyaku, na ũkamanya nesa kĩveti kĩĩ nĩkĩkũhanyaa, ũkamanya kĩveti kyaku nĩkĩkũhanyaa, waĩlĩte kwĩka ata? Aũme ũmũnthĩ ninyw'ĩ mwĩkwĩtha mwĩvangĩte laini ũũ na laini ũũ, nĩ kana tũneene. Ĩu nĩ ĩsaa ya ũneenany'a witũ. Kũmenekya, kũmenekya 12 kũvika saa 1, na tũisonga na mbee nthĩnĩ wa kĩlungu kya ngethi sya Watinda Ata. Twĩ saa 10:37, tambe tũkwate wathi wa Justus Juma, wathi wĩtawa Moletikai. Na ũla mũwĩtaa maũndũ nĩmekũthi kwaĩla, wĩtawa Moletikai, kwĩsĩla kamemenĩ ka Wasya wa Mũkamba. Wathi ũsu yĩkalo ũto, yani tokwovethw'a tothela, nĩambĩĩa kũnengane mbesa. Ndingwa mũsindi ona ũmwe ũla naĩlĩte kũnenge oyu, lakini nũndũ nĩngwenda kũnengane mbesa, tũma SMS yaku kwa 40679, ũndavye atĩ kwĩ kũthithu, andũ aingĩ matũaa iko, mayota mwaki, na maota mwaki ũsu yu, maikwata nĩ malaa aa, malaa aa metawa ata? Tũma SMS kwa 40679. Etha nĩwaelewa, tũma SMS yaku ĩmwe kwa 40679.